Hnub no nej tuaj mus dab tsi os pab me nyuam hluas nkauj? Nej thaij dab tsi no? Thaij nkauj los? Thaij nkauj, thaij nkauj thaij rau leej twg os? Nkauj Zoo los? Nkauj Zoo los yog? Es tuaj hnub no ne cas ho tuaj coob mus no neb ne? Ntawm neb ho tuaj tsi thiab os? Kuv thiab Nkauj Zoo tuaj hu txog nkauj na. Cov tom no ces cov rau teb na. Tus no ces mus koob, ho tus no ces tuaj noj mov. Zoo siab, zoo siab no tsi, nej sawv daws tuaj ua thaij ib zaj nkauj rau Nkauj Zoo thiab Lem nkawd yom. Ces kom sawv daws pab caum thiab pab txhawb nqa Nkauj Zoo tshooj YouTube thiab, nej sawv daws pab caum caum na. Yog mas. Tseem me nyuam yaus xwb, tseem tsis tau lom zem tab sis mas kom nej sawv daws pab caum caum thiab. Li ntawd ua tsaug, ua tsaug nej sawv daws. Caum kom ceev. Li ntawd ua tsaug.